Swapa Yesu, our and everyone say, Amen. That will allow me. Leo piafia leo las va penana so atu le upa le tua mai le taiao. Ilanga le ma le lofa le tua. O lo fa pena lava o so ni mai le nganga o le tua i le taimi. Ama ye fe au e fa pena no moli atu le kalesia. Pe fo le po ia ma le taiao. Tu si moa la tu fa fonga la faitawina ai la tu spaia su e sotto fast food. Fa foi upe fia faitawina o tolu fa i le tolu valo. So ele ma le moa tupu no mta upe valo. Fa upe ono sul maleono. Fa ule le faitawina le sotto e tolu. Fa upe sururua e le sul maltolu. A fonga lea o la fa solo atu le faitau le fionga le tua tu si moa e sotto e fa furu. Faitau fa upe tolu fa se ngate le tolu valu fa fonga la faitau. Ona ufitia leo le fa le fita fa le fa tonga le au. Wa tumu fo le malu le popula o le li. Wa le mafaya fo ye mose ona ulu fa le atu le fa le fita fa le fa tonga. Wa no fo le au yo na lunga. O le popula fo yo le li wa tumu ai le malu. Asitia foi le au lungo le malu. Ona watu ai leo le fanaunga Israel la la tau malanga umba. Ai a fai wale si tia le au. Ona leo malanga leo ila tau. Ina se ia ho o ile aso si tiai. Wa le au o le li isa ilunga lava le malu le au. Sa ona lunga foi le a Filipo. Ilumo le ainga umo Israel. Ile la tau malanga umba. Mo tupu tau pe balu fe upe sulu pe ono fangate suma le ono fa fonga la faitau. Wa ave foi ele au faitau langa le atora au le fia ngai Iova. Ile mea e tu wai. O le mea e feta lai mai ai o ile fale. O le mea siri ona paia. I lalo apa au o ke rupi. A wawa fa alo e ke rupi o la apa au e lua i lunga o le mea e tu wai le atora au. O fa manu foi ke rupi lunga o le atora au. Malunga o na amo, wala to sina mai amo, wa ilo foi pito amo e le mea pa ia i luma o le mea e feta lai mai ai, ai le ilo i fafo, o lo iai wo o iona ponei, wale iai se mea i le atola au, wana o papa maa e lua, na tu ina ai e mose i horepa, ina ua o sia le fea ngai Iova ma le whanau ngā Israelu, na ua lato o mai le nuo ai kupito, wa urufafo la faitaulanga ai le mea paia. O na tumu leo le fale Iova i le ao. Wa le mawhai la faitaulanga o na tutu e au auna ona o le ao. Awa wa tumu le fale Iova i le pupula o Iova. Whapea tu leo o Solomona. Na whetalai mai Iova e a fio o ia i le pongsa. Wa ufaya lava i le fale mo oi. E te a fio ai. O le a fio anga e te a fio ai e whavavau. O na liwa tu leo le tupu ma whamanu ia atu le whapotu tonga umo o Israelu. Wa tutu mai foi le whapotu tonga umo o Israelu. Wa ia whape atu. Ia whawhetaya Iova le atua o Israelu. O le na tu le mai ilo na siu fufonga ilo utamao tavita. Ma ua whataunu ina mai ilo na ao. Ua whape mai. Talu lava le aso no au mai ai ilo nuu. O Israelu mai aikupito. O te lei filifilia se ai tu ai nga umo o Israelu. E fai ai se fale, ina ia iai lo wingoa, a o ta vita, wa u filifilia o ia e pule i lo nu o Israelu. E soto tolu sul tolu, fe upa sulua i le lusu mal tolu fa fonga la feitau. Ua fai atu foi Mose i a Iova, sila mai, ua e fetalai mai a te au iou ave ina ele nu nei, a e te lei fai lo mai, po ai e te awina mati tolua. Aua e whetalai mai whapea. Wa ou iloa oe ilo lava ingoa. A whai walo whangi au e oe. Ia e whai loa mai a te au lo wala. Ina ia ou iloa oe. Ina ia lo whangi au e oe. Ina ia e manatu. O au tangata le nu nei. O na whetalai mai e leo Iova. Ta te watu lava mau. O te avatua fo le mapusanga mo oe. O na tali mai ai lea o ia ia te ia.
Pe a whai tate lea fio ma oe. Au ole ave nai mātou nei le nei mea. Se a lava le mea e loai wa lo fangia we oe. O au lava malonu na olea ina wea fio atu fatasi mai mātou. O na vavae se ina lea oi mātou. O au malonu ai nu malava i le funga ele ele. O na whetalai mai leo Iova ia Mose. O le mea we whai mai aina o te whai lava. A wā walo whangia oe e au. Wa ou loa foi oe i lou lava i ngoa. O na whai atu ai leo Mose. Ye e whaali mai a te au lou mamalu. O na whetalai atu ai leo o ia. O te whaui atu lou le lei uma i o luma. O te tau atu foi le ngoa o Iova i o luma. O te alofa foi, ye o te fia alofa atu iai, ma o alofa muti vale, ye o te fia alofa muti vale iai. O ia whetalai mai foi, e te le mawhai o na e vai mai o mata. A wae le mawhai o na vai mai lava, se tangata ia te au, ma o la pia ia. O whetalai mai ova, whautai le mea e lata ane ia te au. E te tuai lunga o le papa, e ue nyai lo mamalu, o te tuina oe i le mawaiwai o le papa, o te ufitia oe i lo lima, se ia mawai ane au. A au a vese lo lima, o na i loa mai lea o lo tua, a o mata, e te le vaai lava ia. A manuia le tua le whaitawina o la na fionga. Ua matua wha mamara maina lava le nei ka le sia. Ia fionga le atua mai se tu se faringa. I mea la tupu le langi aso ngata ai. Ma le nei vai tau te anga i atu iai. E la te tonunga ia tau ma le sengo to ina mwhai au nei. Wa no fo fale sa tu ia maa e le ka le sia le nei le por kalame fa solo le atua. Le alo anga i mai. Se i vana ngana ia inga e fau mai. Wa umon tala nol tu se falinga. E lea faina. Leo to e mamao na to e au mai leo tu si lea e tato to e tiro iai. Ia ma to e au talu tono le kalesia. O mai a foi po e tolu. Tar sanga mai e motu. E ma fai ona ave es faia ta ofi la to kusei. Manu malo ina o nianga e se ia o hao tu se falinga mo le kalesia. Ia matangata umalai o sata puala. No fatu lea mo tu sumai il fono le one in Christ. E nele se por kalame fa worship center lea ta tala no ai. Moni lava oe o le worship center ana taunu tala no ai tino ke miso. Ia ina wa mati le mana onga o le sunga ya mo tu sama tu atalia ma le fifia. O le langono foi na o lo ia i fai fai o le tasi a ke miso. E Apia o ia na tu silea ba wo o lava ia ila to o te le lava se sa o le tu si a te ila to ma la tu fo e kalesia ia no fatino ai le i po tolu o le vo la o mai ia mana su mai lava se fai fai um fa tai mai wa u fa pena no to te le u fa mulina fo ila o ino le tu si ia le vinga fo ile tua si fianga voi le ia tau pa mo ni a no fa pene e o ai tanga te le upo le tua ma le tua le upo le tua fa mai tala le tua ua fano au tangata ono le ai o sea le ai o se mamalama e le o se mamalama la fa poto sala la le mamalama le fionga le tua ai le mamalama i meio e tu spaia me voi la fa pena ia la fa sa ve tu vai lo volanga e le tire o mamalama uma le fionga le tua ma le mana onga le tua ia te oe i le mea te tauna e ola. Al fe au le o sauri o mai le tua e abatu ia o le polene. O le mea le o fai lo mai le tua e tauna ta pena ele o sibsenta. Mai o lo no te inga foi la le abatu le polene o le o la ta pena le kalesia. I le mea le sili ona lata mai. Ma le mea lea o lo manao le atua e fai mua mua. Au le o mai baenga umo le tusi al fali.
Le ale nei mea o lo a whaelo atu. Fe au le lei mana o le alutu e tau atu. Whaelo atu ia te oe. Ina ie i loa ma e mamalama. Whapea. Ia e tā pena e talia. Ma whawheloa i le tsunami o le mamalu o le atua. O loa ngai mai Samoa. Ma le lalolangi le nei tātou te ai. Ia e tā pena e whawheloa ai. Le tsunami o le mamalu o le atua. O le ngai mai Samoa. Ma le lalolangi le nei. E le o misi al tātou te talo le mamalu le nei. Aso sa uma. Aso sa uma i le afiafi. Pei foi o le nei afiafi. Uma lole vi inga. So o ma le talo le mamalu. Ai moli ele mea. Au a fea e sawa. A fa fea lana fa senga atu le mamalu le ma le tu se falinga. O le mea tonu ala le ua mai e le atua le fea ule. Toi whamanatu mai e le atua i a tau le fea ule le ima le mea le na o mai ale amtanga le kalesia. O le wharinga le mamalu o le atua e sau Samoa pe o se tsunami lona mawa e manona matautia. Whaelo mai e le atua le wharinga o tato iai tei. Whaelo anti-force. Te mi au to a fou lava le kalesia le atatala e lua afe sulfitu. Lua afe afe iwa se lau iwa fitu. Ai au mai le afe iwa se lau whai unga le afe iwa se lau iwa valu. Ia le wharinga le nei. Te mina au mai ai e le whaingofia no o tarieina pe taritonuina. Ona tau le mama lama po le ale winga o le atua inga wharinga. O le wharinga le nei o le au te tūre ma tā whanga i Apia. Ma o tilo i tai i le sami. Ma o vai al tūre sami, o ka se ngalu tele. O le mawalunga o le ngalu e le isa whale i le taulanga e tusalo na mawalunga ma le mawalunga o le ngalu. A o lo fati mai ma sau le ngalu lea e pei o le sau o se tsunami tele. O na o tua lea la talata e le matawhanga ma o tilo anga i le ngalu lea. O le mele wala ngona e au talo whae i a Samoa. O le awha pena ona whioti uma le nei ngalu kutautia. Pa mai leo lau tala lea tua i e alofa i o tangata. Have mercy on the people. Ale ala malai fai lau te talo ma o whaasanga pēa i le whawhati mai ma le sau le ngalu lea. Saulava o vai atulava o latana tamai. Pawa upu ia saula ngutu. God have mercy on your people, have mercy on your people. Ina o lata mai a te ono mo ini lo leo mata. Mo whaatelitari le teimi e tau ai le ngalu ia te. Ia pe ta aia ia ua le ngalu. Ai wau te, e leise mea na tau ia te au. Ai wa iei le mea lea wa unofo ai lunga. Wa ave aia, molo pupula e, o lea o te saufa i le tumutumu wa le ngalu. O na ave lea o le ngalu, ave lava, ai te wau titiro tu, o le maunga le mea lea wa wanga ia tu ia. Tu sa le mawalunga le ngalu, ma le maunga le leo vaya. Tumutumu o le vaya. Fa pena le mawalunga le ngalu le sau. Ina wao le ngalu le lunga le maunga vaya. Ona mou maria ro le ngalu. Fa bela o lau te whaasanga ngai tua o le maunga. A o le mele wao mai ata o te toi fia tilo i le taulanga i Apia. Awa wao manatu. O le ai ma se fale a o totoi. Le ai ma se tangata talo sia i eisi se toi hola. Ina ua tūle
Pa umala ngalu lea pe o mau atu a o lea ele mele pe se ti e mai pe se ba. Te le o loa te le whaino whamtala pe fōringa whapefe. O na oso lea i lalo. Tu ma o toi tiro i Apia. Mai lunga le tumutumu le maunga. Ma lo wai mai ele taulanga. O la la vetu tu fale. O lo whewai pea tangata. Ai matau tia la le popula o Apia. Le malama matau tia. Ua ova ia nei i le taulanga. Ma fale o la e tu matangata. Awa amata e o ofo tangata e klou. Popula. O nala no te ia o se ngaluafi ea natural tsunami o lo sau. E a fiai a pia nei. Pe iei se si mea ese mai i se tsunami i le tino. E pa mai tala le atua ia tau, le ai. O lo mamalu le nā na e matamata i ai. O lea o te abatua i a Samoa. I lea taimi, te le mamalama i le mea no mamalu. I have no idea what the glory of God is. Lo wama natu le glory au le atua, o le anganga o le atua, o le whaunga le atua. Ia, ono o tao fia lea o le wharinga. Te le tala no ai, o te le whailoa fo i seisi. Na al mato ai ngā sa utatala no i ai. Ia e pifole le utala noa, pifole le haru runga ulo tangata. It's like you are shooting over the head of the people. Ia woela i whaiwhi au. O te taumatamburi atala no i tangata i le wharinga. O ne pifolinga mai e sia oe ma o e wharinga le tala no ai. Ia no lo vale ma te whelua ia ma. Ai o le mo foi ana vese lo roto. Ola pea le faringa. Na ola ele o faile pre-meeting al malo, talo mai mato atu le malo. Ile fia la sa. E fia le fol talo i lungo, fale talo le malo. Ia no talo le ia misa fatu misa ia saunia o e te launga na lei. Ma se va i furtato e kalesia. Wow. O le ola walu fol talo le malo le wa mai le avea. So tatu tu filwa ile va yaso. Ale la o le lotu le fia. Ai suia la su. Ele umi ala mata la no el telefoni. Tu la no el telefoni. Ai fa mai le ngango le tu e chau. Le ai. Au e te aru ile fol talo le malo. Ai alu loa ile sauninga le fiafi. Alu e whamatala i aile wharinga lea lo o watu i ate oe. O whatu lea tua. Le ai ma se se mamalama lea tua nei mea. E te mana o whamatala nei mea, and I know there's nobody understand. Mai lea tua alu. Aua te alu le mawtanga te talo. Ai toi alu i tai. Alu e la tau ia i paua leo le me te alu tau le kalesia. Tau lau e kalesia al wharinga leo lo watu. O lo mamalu na lea lo watu. Fatu whawheo na whamaunia ma taritonu tangata i le nei wharinga wa e amaia. Mai whai ai le lau watua se turuturu. Lau watua se turuturu le pole nei. E wha turuturu ai latou, whamawai ai latou i le mea leo le mamalu. Fatu yo ele atua e ofo i atea. O te leo mamalama i le mamalu ma le wharinga lea mai. Pa mai alu. Awa le alu le maftanga. Ia on whapena lea le whai. Tō marau lo ea misa ia. Le la tato i whiroa i le la uratu te sauni mo nā nei. Ia ora i le fiafi le sao to anga i te Apia. Whai rol sauninga. Ma uma le vi inga me masani. Alu foi le offering. Ia o mai role teimi, ia o ratu lo. Te lei launga. O le mamalu lea na mai le atua o te aru e tau i le kalesi.
That's the first time o le fatoa o whamatala I le kāresia. Ia, ma o whai atulo le kāresia. Pōle nei, mai le atua la ia, mai le turu turu. O le turu turu o lona mamalu e whamamala mai o tau. Ona o te loa, la whainga tātele o tau na mamala ma le mea na mamala. O te pole. O lea la mai e le atua le turu turu o le. A drop of this glory. Le la mai e le atua le pole. Ina wa uma taimina o salo leo whai pese pe mo se fast food o lato o le lofo mai tua. Ia, ma le pule la alea e tu ruma. Ia, ma le au lotu no lofo uma alu tonu le overflow, alu le si overflow I fafo. Ia o whatulo le kālesia, a e manao e te fia tofo le mamalu lei, o lou avanoa lei, su e maiso avanoa I ruma lei. O le pa iau tala, ma lo manatu, salo na nai tangata e o mai. I le ko kerengisi, awa e le malamala Mafo'e. E o foi a kia ulea e whamakara, i le kere so mamalama le mea. Ale whake ia wau, o waku o sore e o mai umale kāresia. Sau kokou, sau mawhafo, ia waku kūmanga I ruma o le States. Mea lai maria ai, o e whale o mamala mai oko. O leo o mai kanga, ai mai lau kala, lea kua wha mole ia lafo mai kuru wha mole. Wha mole send the drop tonight, Lord. Awa leo o loa, ale sounds a drop, ia, wa uma I ngā ma le ministry of Viliamu, ia. Ile koe e masese koe karikongu ia, ukala ia whai aku. O leo lau o mai kanga, ai mai lau kala ile kua, God, please, make sure you send the drop tonight. People are coming. Ia ngā o mai o leo kanga o kukua ia I ruma. O wai aku le ngā lana o kangaka. Ai ese ai foi da le melero le aka ma le kangi ma le keke wa ese ale me ma le melero o kalangoa kwa ile mamar ya kuronga takuro le tua ya le wo mai lo fa mo le sen mai le trop ya mo I ale ele o fa kulo kaka e siru o ko lima mai lo mele ku fairo ia I saungi e kalia I le fa ku awa I maksausa ya mau fai kwa kala ia o ma a me fe mai ele nga o le ia mo kala ngo kwa ia o lunga limo kaka le ala o si ia limo kaka maku ele o ia se me okupo nga fa mai o le ku ia ke fai ro ia kalia loa I kaimini ia nga o fai kwa ka receive it right now nga now e o mai ai le aso ke le o malama I le leo po le ale leo o whalongo ia. There was a sound. I can't explain. I don't know how it happened. Ale sound le o whai aku now. O le sound le papea. Anga pa le sound le malo wai aku le ko ulu mako kangakai e ola la foi pese re sai o kua e hai ma se la foi pese ngal ka fiki solo un fo a walalo o maka e ese la le me nga kupula fia filea e le ese se aka le ese se kangi le ese se keke le ese se va pe nga ka kia pe ka feoki o luma ia wa umol ka ngaka I lungo ka ngaka o leska ngaka pa urungo leska ngaka e pink ngaka o fioki le se ko nga yo o le foi pese ia ngal ka ki o ngaka le se ko nga yo a ula le o ku le pulela o vai aku ile mele o ku ma le saun le ngo falo ka o le mafai o fa makala mala ia me o koe mo ingi lo lea. Alongo la ko le mele le la fam kala ko I le mele. Kai mi o koe mo ingi ai. Fa kali po le ale si mele o le afai. Le ma se leo a se si va pe se kangi mai pe e mai pe aka mai.
a o whaalongo kuloa. E eisa kangaka lea sa wali mai nganga i le purela. I can sense, I can feel somebody is walking to the pulpit. Le mela le wa olango nganga, o le sa wali mai o le kangaka lea i le purela. Ma lo whaalongo kuia ke au. Wa pei voelele wa ulango ngainga, lo ele elea, ma lo makanga, ma lo wangasala, ma lele unworthy. A ole sa bali mai la kangaka lea, kele o vape o vai maka, o vai kui maka se kangaka sa bali mai. I can sense somebody is walking to the pulpit. Ole mea la leo ke sensinga, a o laka mai kangaka lea, ke whaalongo kuia ke au. So le ole makwai o parapara, ma le elelea, ma le leanga, ma le makanga. Ole mea la leo kupu, e sa bali mai kangaka lea, a o mei au kua whapea. Sa bali mai o mei kua whapea. Sa bali mai o mei kua whapea. I feel so filthy and unworthy. I feel unclean. Ale a sa wal kangaka lea i le pulela, ma o peka i kua. Se o a o ko kuriro i la lo mo wifo. Kai miranga le sau o loi maka peo se paipaki. Ma se langonga unworthiness. E makaukia le piua, makaukia le mamalu o le kangaka lea sa wali mai. Kou le pulela. Ale kaimi, le ai ma se leo ai ngā se rei se leo langonga. Ngā o kingo kangaka ka kikia. Au fai pese, o le akale sia ngā le ka kikia, e peo kangaka feo. Ale ngai wa ifo i la lo mo fai aku. Wa kala ia la ko unku. I'm unworthy, Lord. I'm unworthy, Lord. Mal experience le mo o mai akia. For the first time, I've never experienced something like this. Le makauki o le piu o ngakale sa le ngakale sa le I pula. Fai o longa makauki o longa mamalu. A ole mama o le ami o kongwa e makwa reflecta iau makwa kere al fale ko o mankua ile al kala ka Isaia inga wa Isaia le mamalu le akua al kala Isaia we ai a fango o le kangaka la nguku leanga o ke ngofo makangaka la nguku leanga. And that was the glory of God. Angale alu esel ngakale mal pulela o kele fai o ko kuma ilunga mo ko savali mal pulela si ole happen uma mege apa wa mele mo ngakaya ole oki al ngakaya ngal ka kia le maseleo ele pe o mo manifestation masangi ole le aka kangi kapale vale ula vale ku lunga alu le ako. This is a different manifestation. Completely different. Angale aru esa ma le pulela. Ele me faingo ko ku mai runga mo ko se vale mal pulela. Kai milango ko mal pulela. Ya fa ko amakalo nga ko ka mo mai nga ka runga. Ku mai le ya ko fai le no uru mo fa pa ku lo. Eu vou lá, eu vou peixe. O nga ko fai ele o le vi inga mulmuli. Uma malsanga. O inga o mai ele kua le mele o le mamalu le anga I mai Samoa. Mulmulianga. Fa pengale o koe fa mamala mai le kua. O le mele o mai e makaukia. I o kai o le fangua le o songi. Fangua nga kusi au ia le kua fa wel fa le ka ku fa ia le fa kai mi. A o kai mi sa wel mamalu le kua. O kai umai o e lainga umai ka kai o le falela. E makaukia mea la whapenga o whai ele kua o. A lela wa o mai la sori hei, a mai ele kua I ake au. Ke sauro e ka penga le e ka le sia, mole me lea. Ke leo ka kalangoa kula o le asau. Kalangoa o leo e lalo le tenta le kua o le asau. Pe o la ofisini I le kua, le ale mea le kua wa fai loa mai le kua o lo mamalu nga au ke bakua I asa.
ai le ngau kako. Por kalame le akua mo le larolangi one more time before the end of the time comes. A le ka ngu mamai mea ia ku se whaaringa o le mele le usau le akua e saungia mo langa e kalesia makangaka inga i ko kelengi se whaorainga. A wawhai le reite le alu ai kaimi ei e sau al malo le e le kai whaorainga ko kele. Ana mamalu leo le akua sau e makaukia mea le awhai ana mamalu leo le akua. O le asa wha makalanga ni hei mea le mamalu. O le akua ia o le akua mamalu, o le mea voela ngo foi le akua e makua si o le mamalu o le akua. O le upu o lo whapenga o whamakala le mamalu o le akua. Ka o le Sekaina glory. O le ale mea Sekaina, supernatural light or a cloud appear on the ark, on the mercy seat. I lunga o iai o le mea o le akola au. E lua ke rupi whaapsanga i e ura apa au whaapea. E manungu whaari i ngala iai le mea le o le mamalu o le aku. Oro iai le mea pe se pupula. E pe o se asu e pe o se hao. O le mea langa e pe e vaia e maka o kangaka. It's like a sign to see the glory of God. It's either the light, supernatural light, or a cloud. E whape ngā o ia i le mea o whio ai le akua. Ao langa sau se mamaru o le akua i se mea, po le ekalesia. O le a demonstrate ai le akua o ia lapa. Pe le melenga kupu, nga sau a le akua ia le poronga. I le whape nga sau o Viliamu, pe nga sau o le ekalesia. Sau a le akua ia o nga o langa por kalame. Ang Paulel meng whakongu au ale alu pre-meeting ai alu kai e kau le kalesia. Ai ole ole asau au mai se makau o longa mamaru. So glory of God is a demonstration of God himself. You cannot provoke, you cannot stir up, you cannot manufacture, you cannot replace. O le mamaru leo le akua e le mawhaionga e kaofia. Ke enga. Ao alkai me sawai, e sawa. Peke mga oyai, peke le mga oyai, e le sawai, e sawa. E le mawhaionga ko provokinga. E le mawhaionga e ka mawhai stir. Pe manufacture. Pe whangayongi mea inga e sawa le mamaru le akua. Le ai. O le mamaru le akua a sau se mea. E lua mafuanga e renga sau. O ngā o longa finga ngalo. His own will and his own sovereignty. I langa lava pule whaikaria. E le wapea la sau le mamaru le akua o whaku le akua. Fio mai. Me le akua le sau whea pule a ui au mea. Awa lang sau. E whai ahe le akua i anga mea. E pule foi ai e kei me wha penga ang sau. Me voi le whainga kākele o ngā whika whaale mawhau e se kangaka. Le voi wha pe, o awhe e sau ai, o awhe e a kong foi ngai kengo fo mai whaere kakau ka whafa o e le tika ka whisin so o apo a awhe e pe mo i e ngā mea. E whafonga mai o gloria le atua e le mawhainga manufacture e sesi e le whainga stir up e sesi. E le mawhai o ngā provoke. E pule ale a kua ia, ao o ale kaimi ale a kua ia whingalo ai e sau ronga mamaru, sau. Ao o ia ale kaimi mga ale a kua e whai se mea. E whai rawa, i langa ia a pule whaikaria. Me voi le whai kākere le whai whiau, e isi ngaka ia, ao mai o le glory le la sau, man kua wale ska malo ale ang sau. Fia, lua awhi ma le suruongo mai, e sau ngeile mamaru le ianga o vemba. Ia le au whiala o ia. E le se mea.
Awa fo ele se mea mawhai se whai au. Po se kangaka o ngā whapenga. Fika wha le mawhauwhau. Glory of God comes under the sovereignty of God and the will of Him alone. Pule aia. I le kaimi. Le aso. Ma le ngofuanga e awe iai longa mamaru. E pule a le akuai. Le voi la u fai lo mai a kako. Pa whekaya i le akua le fai lo mai. A le aso ma le kaimi ma le kausanga. O le mea ngai a. E pule a i le akua. E le mawhainga ka ofi se kangaka. E le mawhainga wha o Sofia se kangaka. E le mawhainga wha kupumia se kangaka. Pa kupuinga se kangaka. E le mawhai fwoi suia se kangaka i seisi a mea. E pule a lea kua i al keimi a mai e longa klore. A o fwoi ngā mai, e pule fwoi lea kua i le whainga o longa klore. E le aima seisi a o kākou, e whape ngānga whaalawe lawe i ai. E ese le klore o lea tua, ese le anointing. E le kukusa mea ia. Alongo le mai, de ala vai kau whamamala maku i ako. Anointing, o le power o le akua e amai ake oe, maau, whaiena ngā luenga le akua, ma le marau le akua. O le glory, e sawa le akua ia, amele, e whaianga luenga le akua ia, e ngai o ia le akua ia, longa ia sovereignty, ma longa ia will. E le kau rang whalango lango le akua ia, ke au po oe. E sawaia. Parango wala ia e soto nusu whapo pa sumalfiku. O le tino mai foi o le pupulo Iova. Sa pea le afi mama ai le tumutumo o le maunga i lumo le whanaunga Israelu. Mai awa sa o le akua rumo le maua. E makua makaukia le glory o le akua e vaia. E maka Israelu wa mai peise mumu o se afi. E le mape wala, mape mai Israelu. Ia wae, fia mai a moro mamanu. Le ai, e sa wale a kua ia. E pule ai ia. Fa suru wa kol fa. Ona ofitia leo le fale fta fa i le fa protonga i le au. Wa tumu fo le malu i le popula o le li. Awa ke me sawele ao le ele fa pe pule aku sala elu ke me sawele ao. Pe fa pe nga ma o se ia sawele ao ma sawele ku le ai. Ao ele ke me sawele ao ia o glory le ku. E pule le ku ia ke me sawele. Fa mai ao nga sawrung o fa ka fai o nga ngofolo sala elu. As long as it stay le ao lung o fa le ngofo sala elu. Ai ao nga masangi le ao waru la me fa Israel. Ka penga la ko o aku uku aru o ele fei se me manga o mo se mai sala ele ole se ngala ngala glory le atua ma le anointing le atua ole anointing le nganga pa mai le manga ya ke o ke le fucking oil fei ngala ngala ole glory le akua e sawale akua ia e faianga ia mea ile me manga la ngava pule e fai ai ke le fia pule e le vo se fia pule ia a fai a o le pole ai o saui le koe mai e sawale ko pe o ki sau pe o ke le sau e sawale ko ia fa mo ia pe o ke ai pe o ke le ai e sawale ko ia o le se senga nga le anointing ma le glory o le fai ko mai salamo se la suluiva mo Wa tala mai le langi le mamalu o le atua. Wa whaalia foi e le vani monimo le ngaluenga a ona ao. O mea umai ka kikira le vangi monimo. O ngaluenga ngai fai ao le akua malos. E makaukia ma leo fofongia. E o leo popoko ma leo saingisi. Leo ke le lope va makala le makaukia o feku pangeka. Au mea umai fai le malu le akua.
pule ale kua ia me fai kasi se vai nga fe ku ora le me fe ku e makua I mahofa kanga kasaingisi o me ia fai le mamalo le kua ia o pule ale kua ia me fai Ilai foi mesesi ai va penga ma e o saingisi ele mo fai saingisi o fa kala uma le kwa kio fo fanga le kua ma me fai le kua mo tupu tau pe valu mo sukas Wa le mawhai le au whai ngā ruenga o na tutu e au na ono le au. A wa o tumu le whale o Iova I le pupula o Iova. Ia, o lai, o mai ia, le au sale vi, ma o mai la o skau langa e whai la ko ngā lua. O lai ngā, lai whaka, wala ko ngā lua ngā masangi e whai, wa ke I ala au sale vi le sau o le au. Sau o le au. Anga sau whai a le au lunga le whale. Lele umarot ko ulu mai la no fa salvi ele me se la con ku acha anga la o kumule ma malu le ku ko e o vola ka ko fale ngai a o pa u mai le ao le ma malu le ku ele me se si me vai ka ko fa benga o pule le ku estampe le ku la authority Angal melo le glory le kua e ka ole the weight of God. Aolanga manifest le glory le kua e manifest me lua sovereignty le kua ma le will le kua. Ele fai o se anointing ya kako, ele fai o se fa kua ya kako. This is beyond our limitation and our expectation. Aonga sa le glory ele fa pe sa glory o le anointing le ya kako. Ele saul glory o va pe o fa kua ngai ke le hai a saul glory o le pule ale kua sa wai ma le wio le kua sa wai me le fa ya se senga ke le mengi ia mama lama I foi ka ko ale mama lama ia va pe o ia ko anga fa ka ko fu ka kal o le mako fu ka kal ale nga sa wai o le mako o le ngau ko ale kalesia o le kakalo so o ale kalesia le o sawai po le aka ko kalo fa fia pe a ko se fulu ko sa ko ko kalo e pure ale ko e ke me mai na ko pa o le me ale ko fai o le sky ale ko fai ele lo o le kua e va sa angol glory o le me ngai pure aire e pure ia I longa kaimi ma longa aso ma le whakingonga e whakingoa. Vai o le whea inga mose ma Israel. E whakongo koe a mose le akua whapea. De hai. Nga o le akua e whakongo I a mose. Ma le ngā ioi o le gloria le akua I le mea mga o I le akua. Alu alu numa gloria le akua le ale si mea ko so ai. Alu I kua. Sau mai kua o Israel. A uma piko I numa o Israel. Sui alu kua ku le va I sala e no mo ku piko e pule le kua e fai ai le finga ngalo le kua me ngai le mo fai o ka ko provokinga le mo fai o ka ko stirringa e le mo fai o ka ko manufacturinga e le mo fai o ka ko replacing al melo kru le e pule le A fonga voi tupu e luka e lua vai upe eiva. Fauta foi. O tu mai ia I lantou le angelu le li. O pupula whaatari o lio mai foi I ante I lantou. Le pupula o le li. O matua fefefe I lava I lantou. Paule ole me ho mai ake o pa o ngalu fa sanga I mal gloria le kua e ho mai ake o fefe. Ho mai ake o le maka. Ale o ka o ko le experience Ile meo se vali mai o le akua I le pule la ai a kangi ai. Pa pea kai ka ai o le vango ka wha o la hinga o papa kisa wai kai kai le nganga pa ia ai o se ki a kai. O woi ai ke ua o mai ngale mamaru o le akua. Kwa ke le al wha le ko. Pai ka kau kau kawa vai ke umau sarula ka mua a poe. Au ki wha maurunga lo ranga ngai ai ma va pea o e ngai ki se ki a. Whakari se o le asa sa wale mamaru o le akua. Nga e lo le ko nga ngai ai o e ke wa me mika ma e fia skengi sio ma fia ke heavy fia kama heavy ai sa ro ma lo le ko
Whakele al whawhika uri ngai ke rua whengai. Ma wale whakea ko whapea kele me o le whaiwhi au, o le kai, whapakiso le nganga pa ia, wa kele kausanga o whapea ngao, kele siang, moi, ai o le asol sa wale mamaru o le akua, whakele al. Ka kele ngonga inga le ngonga, fiufi, undone, whapea ngao, ngā palapalama e le lea. Aisa, o le mele o glory o le akua, o le makua i piwa. This is the awesomeness of God, the purity of God. Le mele o le mamaru o le akua. Ngā rua ngai fiku pau pe lima. A ua tumu o ia i le nganga pa ia, ua pula toa i le langi, ua ilo atu le pupula o le atua, mai e isu o lo tu i le tu ta matau o le atua. Asina le kaka ai e le mamaru le o le akua. Inga ua kilo aku le li le langi. Ma ie su le ku le au kamukau o le akua. Ma le vai aku le radiant, le glow, le pure, ma le popula o ke riso. O lawa ie le mamaru o long kama. Alawa ku inunga. Pa ke le au kaimi malkus pa ia o lo nofo ia i fea. Ngofo le au kamukau. O le al kaimi le au kai vai aku se kifango. Wale ngofo wa kuru le mamalo le akua aisa anga le la hoki se fa sa usi fa ka ya ile unga le akua le la wa amen mo lua ko lito ta pe ko fa sulvan Au i tātou uma. O lo vava ai tātou le pupula o le li mo tātou mata e le ufitia. O li ua i tātou o fōlinga i ai nei le pupula e o le pupula. Whapeo na maua ai mai le li o ia o le anganga. Aola sauna mamaru le akua. Pa mai a e ngake a vea le mamaru le akua ngai a oea i lesi mamaru. E a mai lesi mamaru e ave o e vea i lesi mamaru. Longo winga o le mea e alua i lunga koe alu i luma. Ele e alu i kua, e alu i luma. A whaina ele mawhai o kako vau ia. Ele mawhai o kako vau Sofia. Ele mawhai o kako whakumua. O le ara le mea kako ke whia inga ia fia ele glory o le akua e sa. O si kaua lea, what can I do? So that the glory will come into where I am. Lo ainga, kalesia, malingeia ku. O ha mea whai le worship center inga ia Saul. Ke o kako kakalo. Ai o kei me Saul glory fiu kako whakari glory. Ai esen whansae maulu ele glory o lea ku. Pa pere ia me kongwale o kakalo ku ia ke ua. Kei pio me vole le e kaukori haka muka awika ai malo ai ai. Ai malo ai o sefa. O le ngeie whai aka ko fau kakalo ia sauma. I la fiafi kakalo klo. A ora ke me sa o klo i whalo ku oi. Ora le wanga lue le klo i le akua o le whale o kurua. Ai misi a kua kako. Mafua isa. Anga e kaunga iei mea kau kei loa ai. E attractanga iei le glory. O le mea e fia i le glory o le akua e alu i ai. Ngō whaanga makuai ngā environment e whape ngā o fia le glory o le akua e alu. Kere mga apo ia ui angal kakalo ai o mai foe le sa ura glory o le akua le kale sia. Whainga, se pisini na kau whaya. E ke mga o e kakalo ai o mai se mea kako. E ke mga o e ngā mea fiu kakalo ai o mai se al mea le glory o le akua. Whalongo mai mea fia kere pe o mea ia ke ka penga iai. O mea ia ka penga fo ele ka le sia. Fia kere glory o le akua e sawanga iai. E attract ele le menga le glory o le akua le meka le praise and worship. Se ka le sia po in kangaka la ko ke fia ya e vivi i le akua makapua. There are hunger for the presence of God
And they are always willing to give whatever God needs. Nai mga umia le kua po le vi inga fa mango ma fa ka ke le ma ai siva ko kwa siva ma le loko ako ai pakir se pakir nga ka langa ngau ai ko kuli ma le loko ako ai ka puai ma le loko ako le ai ma so ma sa sala ngau lo loko ile kua ma le presence le kua ia sa ile faya fa ka faya ele faya far kingo pe faya far ngaka si sila mai le kuanga kirkira mai ke ai kuanga ngau loko e ba ko le inga ya ke o me anga attract ya ile glory le kuanga o i ngaka ma se kalesia e mongi le la ko vi inga e mongi le la ko kapua inga ele mama avele ile far ngaka me fai ai fa pe nganga yo la ko loko ngau e vivi i makapua i reri. Mera o lua, fia kele klorio le akua e ngai ngofanga o like ngaka e usikai le upo le akua. E la unga le upo le akua usikai ngaka. Ke mu, ngau kaka uma inga ia whaial fingalo le akua. Maola kusa ma le upo le akua. E le fia kele klorio le akua e anu kwa inga kaka wale ngal falongo aia. E le whaia. Ai fa longo ma fai e fa be foi o ia ke o ma le kalesia ma lo ainga ma lo fangau ia ka fai uma ainga uma inga la ko nga wa i upo le kua a o mai ka pa i la sa ki le ko pole ka ka amele ai siva ma kwa abela siva i le ai ka pa i mai ko kuri ko i fo o le kua fai ka ria ka ia ko ka fa a be foi lo nga le upo le kua long koru o le mele o ka kalo ma le anga pongi lu mo le so se kanaka ka kalo ma anga pongi a ka o kwai lo ofiso ka ia ko ile ko la le mele ale sa o le malo le ko pe fa lo le ko kanaka ngai le ofiso ka ia ko ia ke ia hao mo le po fa longo mele ko le va la wa so se mea longo akuia wafa fikauri longo akuia ka kalo malanga pong le ngaka mo ile ngaka e lau ke loa ku le ku fa mo me uma ai se ainga se ngu se kalesia lau ke lo fa mo le ku so se mea fai e mo kwa fia kele le mamalo le kua e alu iai. Amele! E me se le meo le loko mama. E mama loko ka ngaka e ngā kapua iai. Amele! E le alu alua. E le whapenga o la lafi loko. E le mo e whapenga o ngā kalapelo. E ai e mongi a loko ka ngaka. E vivi i fo i le kua ma le whamaongi. Amele! Ya mai se kanga fa mai ha kanga ka pe ya o le akua fa mai Yesu o ko fa o mai ke o lo to maulalo manga e fa pe nganga kanga ya nga maluka lo ko mawala e le vi ke le gloria le akua ha u se me fa mawalunga yo o me foi la le o mai le akua ka penga ye le kale a fonga mai foi ko inga fai fiau sako sel group ia ka mo fai lava inga ia fa penga wa o le kalesia e mei a le la ka ko ngalu uma ka penga le kalesia mo le glorio le ku le sa o ke le lo pola ka mi ala le aso pa wal me le o sky o le wa mai le ku le o una ku le fia fil I don't know from now until then, only God knows. Na le kuanga ke lol me nga. Pa wal me a o fai o le sky, le wa o le kalesia, le wa fai ka penga le kalesia mo glorio le ku le sa. Tsunami o le mamalo le nganga o le ku le sa e makaukia. E makaukia me o la fai. E le ku ala lo mamalo. Fai o ka fa o inga, a fa malolonga, fa sa lokonga.
So se koe ngā mea o lo polonga i ngaka. E pei ale mea fua le glory o le akua. Saungi ai le kalesia. Saungi ai ainga uma kai kasi. Ai a ngaka ia malongo rua malang whangau. Ia wa o lau whangau le lua whangau. La ko rola makakau mohola le upo le akua. I le koe mo mia se wha lima kankanga o foelele wha lima makakanga pe ngā wha kumukumu lima. Le koe mo mia le kaalo ma le wha kaalo. I le koe mia le ora wha saveku vai lua. Kwa mo mia kaka wha maongi le akua. Anga lasi le sila mai le akua. O lema foi ngā mai le akua ia ka kore glory ngai kau ke kalo ai. Ale ua mai le akua wha mai saungi. Saungi e whawheloa i le tsunami o le mamalu o le akua le sau. O rou a whakamala ma rou le whalongo le upu le whiawhiri ngai. O la whapenga e misia ai. Ma e le whamanguia ai o e le akua e glory ngai. A le glory ngai le whapenga whailoa mai e makau kia mere a mai e le akua. E whamanguia ai o e lo ko rua ma lau whangau ma lau au ainga. Lo lumangai. Glory leo wa whapenga ka mai e le akua. O se mea makau kia le mea. E le iwawa ai mua i ai kako. We have never seen before such a power. The glory of God. A leo whaki au kou ese le anointing. Ese le glory. Anointing o le mana o le akua e mai ake oe mau. Whakingo i ngarua. A le glory o le akua aia wa sau. Wa manifest le akua. I lalo longa sovereignty. Ma lalo longa authority. Ma longa ialo fingalu. A olang saule kua i kongo ko inga mafkanga fa pengei. Ile ya mseso ka ko ke nga ngavai kwa nga o mea o mkau ki o mea ia fa ile. Va venga fa malolonga kuli ke mongi. Break curses e mkau ki. Beyond our anointing, beyond our faith. Because God will act on his own. Because of his glory and his power. Me voi lea le kalesia, mafkanga kasi whaafonga mamai, departments al kako e kalesia, makanga aluenga, ministry, ia, aile le ministry kau ko ngā mauko. E o voi a kako uma ainga kai kasi, e le koe mo mia se ola whakamala, le koe mo mia se ola whakamukumulima, le koe mo mia se ola whakaalo, le koe mo mia se whapengang whakemekeme le o langa e ola haiki. Whai ia maoki ai saa, anga o lea sau le glory o lea kua. Manga kua foi o le mega o glory o lea kua. E mawhai anga e ola ai, e mawhai anga e oki ai. Both death and life. Me vola ngā lenga kupu kongo le glory o lea kua. Inga o se se whao ngā, ia le hafi e whao ngā, e au onga lea kua le hafi. Whioke ia kama. Ai sea mai lea kua. Se le hafi ngā ko whai. Ai ko ke loa o glory o lea li i lea o lo iei. Kango aku le seri, kapo aku le ako la au, se le mea ave le ako la au. Glory o le aku anga okia. Ai ola les, ai oki les. So awa welanga e whakamala i mea ia awange e hula ai, ke le ka alo ai, menge i le kua le ka alo ai sasi. Anga o mea pa ia, o mea mamanga. Le laua mai e le akua, le fweu o wakua le pōri. Kalesia, saungi whawhiroa i le mamalu o le tsunami o le mamalu o le akua le sau. Ka penga o mai ainga ka penga i le kalesia. Ka pe foi ko inga whai au, ia whapenga o saungi ai ka kou. Awe se pakti e vi ia le ri. E le mea ngā mai e le akua le la whai ua le kako. E whiau ngai pō. Pō ni ei. O le la kua kula mangoi hake oi. Ma o le kua kula mangoi le hake oi. A whai wai whalongo le whiau ngai ma ua ka penga lo kangaka. Lua mea leo la whai al pō ngai. Leo la kako kuru mo le kua. Fape aku le kua o mako karia le mele o sa la saungi le kalesia. Longo lua sawa oi ba fape aku le kua a maka ya kia.
Wa lea wa ukula i oluma o ke manga o ilo mamalu ia sau fa manguia lo olanga fa manguia le kalesia. Let's all stand. Wala watu mai to ina fa fe mainga suma mai no mai nei fa molole se ma to ina fa fe mainga pole nei la tato tulai patasi vale kalesia o ai mai tato te fai roi le tua tato saulu tato mana na o fa me na o mai le tsunami le nei o malo le tua e nei kalesia. Sing one more time. Sauli o lo e tulu mo le atua. O pu foi leo o foro folatu o le fea una o mai e ia. O tatou le pome le. O te le loa po le ale aso le ale teimi le ale i tula. Lo ia te ia le na mea. Pawale me leo o loa. O mai le tua le fea una le e ta pena la le kanesi. Ta pena oe malo ainga. Wa o malo ainga. To ina mfai fe au mo la to wai. Se tato sauni fa sai le tsunami o le malu o le atua le ai. Hai mai pea. Hai mai pea. Awane e sau masa sana. Sau male loto atua. Awane tu mai se silu mai la. Angai mai lalo nei. Le vo wala watu sengo to ina fai fai o mai no le. Ma to te tu watu. Ma to te tu fatasi no le atua. No le pole nei. O le ora ta pena ai le kalesia. Pena ile kalesia le Apia. Roanga mai o fenga luenga le tua. Ise kalesia le Worship Center Worldwide. Le fau foi leo la moli ai na to. Na wall teimi ta pena ile Worship Center Worldwide. Awa le tsunami le ngana paia po le tsunami le malu le tua le sa. Tonu lewa matana i roa. Ese lei meo le whaunga, ese lei meo le whaunga, malu o le atu. O le au saunia le tano, on behalf o le kalesia. Maria leu mo le whale to. Lofa mai le atua, o lawa lo le toto e sau ai tatou. Walau i le atua. O leo tu lai le Worship Center i Apia nei. Tātou tu fatasi o tātou i oe. Sa pena le nei e karesi. Pe so soani mai le atua le tapena. Le se poto le se atamai a tia. E tapena ai le nei e karesi a se varangale anganga o le atua ma le upu le atua. Pa pe fo ia I matou to ina nei fai fe au nei o lo tua. Na o le tua e mawhai ai. Au tatou loto fatasi mo le tatou fatu tua mo le tu fatasi. Mo le tatou wala au I le tua. O I nā o le a whape na o le tali mai ai le tua. Au tatou titaru. Me ia lo leo e fai msui o lau e kalesia I Apia nei. Matou te fatu ese atuai a te oelo matou o tua. Yesu ke viso le ao le kalesia. O ele tua le tamae ana le kalesia. Ma le sosoani a oe nganga paia. Le fe aue a mai ele nei po. Ia ta pena lau e kalesia a wale tsunami.
O le mamalu o la ufio lo anga I mai Samoa. Me lo leo mātou te whatu ese atua I a te oe. Ao mātou a leo ma o mātou whare tolu. Lava lo toto Yesu e whamama ai mātou. Wani meo mātou whaia le tala whengai ma lo whina ngalo. I e lo whama ngalo I mātou. Au na nei. Whai au. To ina ma o lato a inga. Wani o mātou se ma ni o mātou whare tolu le tua. Wa lava le toto Yesu ke riso mātou te mangalo ai. A mangalo lau e ka le sia whamama I mātou. E le whaingata o lau mamalu o e lava lea le atua. Lau pa ia ma lau matango fia. Lea mātou te ole atua I whamama I mātou le toto Yesu Keriso. E mātou te whape atu le pole nei. Wa mātou I oe whaatasi le atua. Wa ho mai le taimi o lau mamalu e asi mai ai. Tau ia e lau whinangalo tau wale ai le nei e ka le sia. Le worship center I Apia nei. Ia whape nao na whale ai lo mamalu le atua. Mātou te talia ai. Ma le loto mawalalo. Mātou whape atu. A wina maia lo mamalu I a Samoa. E ale lau e kalesia. O mātou wala awa tua I a toe. Ia vi ia oe. Sauni lo loto. Au ma le pese le anei ta talo lava le oe. Ma tala le langi. Paulo fale la vida. Hallelujah. Yes, God. Pese na ia. Yeah.
sauni e lofa mai so sori mai ai mato. Mato tapena e papelo ai le tsunami o lo malu o lo ai mai. Pa petai le tua. Ya fuanga mata ko fi. Fa maria mato foi atu ai nei po. Sam tava le uma toto te mai mamoe. Ta ia la ina i mato e la u fio. Nei vai aso male ai mai o pai pe au por portanga. Ia ia lo wanga le lunga valere ma lunga. Ia foi na vinga ia tai. Lo la swapa ia sua malawa tu ai and everybody shout. 1, 2, 3. God be the glory forever and ever. Amen. God bless you.